Seal ei ole palju, seal on üks Mida? 3 sentimeetrit umbes. Mis 3 sentimeetrit? On mingi tüügas, no. Mille taga ta on. No. Oh, nüüd tuli ära.
Thank you.
Nii, ma saadan seljakoti ja fotoka alla. Nüüd ma võin vist ise ka tulla. Jaa, aga sikutame natuke veel. No, sikuta pinge alla ära. No, nüüd on pingul. Jum. Saad välja tõgu pensi hüppe. Tudi üle, et ära. Kuulad, kuidas ta siit alt nii õre paistab. Oh jah, ülevalt sa tegid päris ilusat fassaadi sinna, jah. Kotkastile peab peama midagi. Nüüd tulevad naisaks. Eelkord mõtlesin, et paneme mõned oksad aitaga. Nüüd on pesa valmis. Mõned oksad ei tahtnud hästi püsida ilma pesata. Loodan, et kõik toimib ja võib jalga lasta. Miks see kaabe siin nii lahti on? Aga sa vist midagi halba ka ei tee midagi. Ehk ei tee. No siis annab nii loint järgi. Kuskid siikutama. Ma võin sulle pesaga näidata.
Kui silmaga vaadata selle. Värvi kindlasti ongi ilus. Üle peale see üle. Politika. Oks on punane.